free souvenir photo in Baguio. Ma'am, sir, gusto niyo po? Ang ganda-ganda, bongga na tourist spot in Baguio. Gusto mo ba? Free souvenir photo po, ma'am. Yes po, free. So, eto ma'am, para may props tayo, no? Yan. Dito lang po tingin, okay? 1, 2, 3, smile. Ito po yung camera natin. Wait lang po. Suot niyo po ito para sa souvenir photo po natin. Okay, smile. Parang po maganda yung picture natin. Suotin po natin yung prop. Pasok na lang po dito, pa sa gitna. 1, 2, 3, smile. Okay, 1, 2, 3, smile. Pwede po yung parang medyo artista po, no? Confident, mother. Yes, dapat confident, okay? 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3. Next naman po natin, para pong giniginaw. Kunyari, ma'am, nilalamig. Kunyari na, yan! Ang ganda! Okay, 1, 2, 3. Okay. Nanginginig. Ang lamig. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay naman po kunyari, Leon, di ba po? 1, 2, 3. Gayahin niyo ko, ma'am. Roar, roar, roar! Kailangan po nakahawak sa isa. Okay, very good, ma'am. Okay, 1, 2, 3. Mas malakas na. Roar, roar, roar! Yan! Perfect, ma'am. Picture kami. Picture? Tayo dito. Okay, pa-picture daw sila sa'yo, ma'am. Ang ganda kasi ni ma'am eh. Ay, yes po. Yes po, free po ito. Okay. Isa-isa lang po. Pa-picture ka na kay ma'am. 1, 2, 3. Yes po. Isa-isa lang po. 1, 2, 3. Smile. Pa-picture po kayo? Pwede, yes po, pwede isa-isa lang po. Tingin na lang po muna sa camera. 1, 2, 3, smile. Okay, waki-waki. And then, giniginaw. Yakapin si ma'am, yakapin. Okay, 1, 2, 3. Mga pwede daw po sila magpa-picture kayo. Ay, isa lang. 1, 2, 3, smile. Yan talaga ang tourist spot ng Baguio, di ba? Ayan, o, di ba? Baguio ka, ma'am. Perfect, kakaiba. Okay, ready. Say, Baguio. Baguio! Yay! O, solo daw. Sino una? Okay, next. Sino mo pa mapapapicture kay ma'am? Ikaw din? Okay. May last na ipapasuod ako sa'yo, ma'am. Ito po, ma'am. Try niyo po. Yes. Nasa mali ka po, ma'am. Pumayag po kayo souvenir photo at dahil dyan, may free po kayong t-shirt para sa inyo. Basahin niyo po, ma'am. Mali, doble tama. Yes, ma'am. Nasa mali po kayo. Yes po. Makikita kayo sa TV. Yes. Pakibuksan, mami, para sa'yo yan. Wow! Nasa mali po kayo, ma'am. Nasa mali po kayo, ma'am, sir. Nasa mali ka, ma'am. Kuya Jose, na-wow na me. Grabe, Kuya Jose, na-wow na rin mo ko. Yay! Wow, grabe, na-wow mali nyo kami. Yay! Kuya Jose, nawaw mali kami. Kuya Jose, grabe, na-wow mali ako. Yay! Thank you, ma'am.